puesh Rohmingliana hi pulalma male pilal than moi te inkara an fapangana ni in kumsang khazgwa somli pasari khan twal chenga lo pianga an unaw hi mi pa pasari le mechia pali anni puesh Rohmingliana hi kumsang khazgwa somruk paruk khan piwanal bia ine an twal cheng presbyterian ko shan biak ina anin nei ani kumsang khazgwa somruk pariat khan ramboy wangin manipur an pema hemi nu hian sipai motorin wareng te an panvele roya ti chuan wareng te a hian anin bengbel zuita ani puesh Rohmingliana le piwanal biai te hian fa pasari an neya tu som pali an nei bok ani Mizoram sarkar hnuaia registered contractor ani a aboral thlengin he hna hi athok ani wareng te presbyterian ko shan a loin Sunday school zirtir tu te ni in a phak ang tokin pathian rongbol na hna athok china khotlang rongbol na lama village council member te ni in tamga chung chu khotlang ta na thok ve chim hei baka hian wai me a po shwai tu hlun choi mo na te po lo dong to in political party lama block shwai tu te po hun eng mo chen lo chel to bok ani puesh Rohmingliana hi mishisel chatak ani china ama hi mangai na nga tak chung khat leina khai khom tu ni in chung ta na min phal tak ane zong zong po a chung ta na pe phal chin mi ani kumsan hi som pakwa November thla chikong cancer ani ti sha chho ani a November ni som ni pakwa khan Grace Nursing Home a chikong anjaya January ni khasa hi som ni khan tonsil na wangin aizola bok chopui le ani a biopsy te la kani a anat na hian sha chwa thela o wangin phaila ma refer ani a ti chuan a fa te pani in January ni som panga sang hi som ni khan Amri Hospital Kolkata an panpuya heta hian investigation te lak ani nu in tonsil cancer ni ti sha chwa ani ta ani a cancer stage 1 ni in February ni ria sang ni som ni khan zai ani a doctor te point enkol dam thenge an in be se a chemo cycle khatna khai ani a hemizo hian in lama an hole phota heti lai hian a keding lamna ati awangin manhmo takin march ni riat khan Amri Hospital Salt Lake Kolkata kalpui le ani a heta hian anat na te enfi ani hnuwa natna chikhat deep vein thrombosis natna anei ti mu chwa le ani a anat na hi enkol dam mai the ani tolo wangin a ke hi khing ni in tanangai ta a march ni som paruk sang ni som ni khan a ke hi tan sakani a uluk tak enkol zui ni in azaina hnuam ma te adam cha ti sha hnuwa tonsil cancer enkol na atan chemo cycle ni na khai chhun zomani a dam takit April ni som pariat khan Amri Hospital changa chhuakin Kolkata Mizoram House a chemo cycle thumna me ni khata khai le tura an nga lain April ni som ni pakhata chang khan khosikane je uzewa April ni som ni pakko zana covid test nei ani a chatama pan thel owangin April ni som thum zana Amri Hospital admit ani a ICU wa da lut ngalin henat na hian lo chia ne to awangin thokla ma har sat na nei chhozui ngala ventilator man zui ni a April ni khat sang ni som nia sample result chhuakin Covid-19 aveti shiatani ICU wa hian ni thum chau om manin kumsa ni som ni me ni thum zandar sarile achan ve kha na boral zui ta ani voina thi champha voi khatna lo thlen hian anu pui tu le fa ti chuan ngai azwal em ema apwala hunan ba chai lo man pui tur hian mun sang sang chung khat leina chendwal cha zong zong ten som cheu ani Dam na run po itan dam na atling zo lo mo itai le shai te hi shil kan hai nge dua te choi che hi kan kham lo ve ita lai tha po sen lovin min liam san amo thin lai na yan dam ni re anei don lo itel
na vang nuya ilong thin shui leng ten chu nu loi thi no reng hi kan hem ve thiang lo i trong cam khat chau ta to a lim na thlen na i tel chuan ka pa a har kan ti min lo hoa ro Tin ni xóa cái tin lung nhìn cả ba ngày đều deva ama suni en ai poi amoi zo ke me ma ama sukata na moi na ro pui verano ni tin na pa ai alo moi deu deu se ni per arsi aya enadi kaduna te ti khadila ti long deu deva ti tin na mai alo moi deu deu se ni a chen po kan she thei lo Zong zong purtu kakama ngayani Bitin na baay Nalaw mo'y deu deu selani Achen po kan she thei lo Pelui kamma chang ya
purtu kakama ngayani bikin apa ai alo moi deu deu sedani a chen po kan she thelo ke lui tam ma chang hia Chan dam tun min mangai na chu ni tin zan tin kalo shita athi na a kathi wangin tho le na a ti nun kalo na ta tak saro uina adang van tak saro uina adang lei tak sa zong boral mai tu van tak sa chu aro pui zol selang tak sa